Nthiguru yonthe igikungwira ntuku ya guciarwa kwa Gakenke Jesu atongeria mwanya ni batumite ntumiri cia gukungwira ntuku iji bonthe bakiuria akenya kurumira thiri no ukiri. Mubunge wa Ekuru wa kaunti ya Meru Karambu Kailemia nongerete na kuria Meru na akenya bonthe kugaka nini karia bari nako na aturi bao baria batiguciumba, akiuga kagita ka Thigonko ni kagita ka wendo. Nawe spika wa mbunge nene Moses Wetangula ni arombete ngwataniro gatigati ka thirikari na kanisa kenda Kenya yita na mbere Antoni awe munene wa maminista Musalia Mudavadi nenderete akenya kagita gakega na kubarombera mwaka jumwero juri na itharimo. Boniface Mongera na rugonoru. Mbendere antu betu Bameru bonde baraba bari Meru na kinya Meru baraba nja ya Kenya ni bendere Thigonko njega, Thigonko ya itharimo, Thigonko ya thiri. Mugeni ya Meru oi mama wenu Elizabeth Karambu Kailemia mama county ruare yangu iretwe muno nkibuwisha a very merry Christmas. Ankuga kagita ka twithira twina wendo, twithira twina thiri, twithira twina itharimo, twirikana inya bara baingi batina inya bya kuria na arua ka rujo Christmas. Na nkiuga kagita ka tu kukwira kuciaro kwa Jesu, twithira twina wendo bubwingi, twikarana'iria na twithuganairia nthi yetu na njira ya itharimo kenda inya twetu tharimwa. Ankwenda kwendera antu betu ba Meru eshimwa barankara na bonde ne mbunge na antu betu ponde na aria bara bende ne Meru bara bayome Meru mbera Merry Christmas na mwaka murijo muthongi cio 2025. Anjokie kanyagaka ka kuishi antu ba South Imenti Meru community na Kenya Tranche Merry Christmas pole Thigonko bwega. Ningependa kutumia nafasi hii kuwatakia Wakenya wote heri na fanaka za Krismasi, na pia tunawatakia mwaka mwema wa 2025. Kwa wendo bau mwathani atuonerie, wendo bau Kristo atuonerie akija kiritwe nibwo tubateire kuonia antu bangi acore betu ona kinya atori bara twina bo tubonie thai ni kagita ka kwendana, ni kagita ka kushare bia kuria, ni kagita ka kurekerana, ni kagita ka kubanga mibango emieru ya mwaka yura yujite jwa 2025 tukirigira mwaka yuyu kethira yuri mwaka ywa itharimo. Kogwa nkuromba antu betu ati nya tugita kura Christmas tukorirwa tura Christmas ntukujire ntuku ithatu tuya kuuraia mwana Januari agacoka cukuru ate nyana betu mbere ni gitera Christmas bare Christmas na njira yagirite na njira kwathika nikenda nabo nyabo bombo cukuru coka cukuru ya Januari barantu sawa na barantu babega ni untu iboka inyagetu iboka inyaka mongo jwa Meru na ibo tutegete inkubwira buri kane mono mantu neja mandereva wetithia ngari betithia ngari bate nywete kana over speeding. Mbijetu twire twina nteto indito lakini turikane gitare iri turia ku celebrate ni gitare ya kugwirua o kairinda wana ndenda ukarange chokaira turikane bara batuko chiumba barikane bara bati bajitwe masibitari bara batena bya kuria na arua kana rujo kana inya auke ende turikane bwega kwina January jite na tukare school fees ende bitikite mwathani no wejana na agatwa omuntu kiria atarie. You meet each one of us at the very point of our needs. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. Merry Christmas, great people of Meru.